Paris, le 7 avril 2003, de l'ère chrétienne. France, terre d'injustice. Parce qu'il existera toujours deux France, la France de Londres et la France de Vichy, la France de la Résistance et celle du camp de Drancy, une France libérale et progressiste, une France réactionnaire et raciste, la France des suspects, la France des milices. Pour un État-providence. 39-45, le choix était pourtant simple. Il était celui du cœur et non celui de la raison. Remarque, juge toujours des hommes et non des systèmes. Aux grands hommes, la patrie reconnaissante, mon cul. J'entendais les sirènes de la police, papon, papon, papon. Et voilà, ce soir-là, cette police-là n'était que celle de la milice. Remarque, vous qui combattez les pauvres avec lâcheté et non la pauvreté, vous qui vous abaissez devant les riches et les puissants qui nous gouvernent, malgré cela, police, je pense à tes enfants. Ce soir-là, au palais des injustices, rive gauche, j'étais si loin de toi, Jean, seul, abandonné, errant, quel n'avait été mon crime, ô misère. Devant moi siégeaient les esprits partisans, police, misère, moi qui n'étais plus rien qu'un sale mécréant. À trop parler, je me taisais pour taire une injustice que je me devais de fouler par terre. Ce soir-là, au palais des injustices, rive gauche, j'étais si loin de toi, Jean, seul, abandonné, errant, quel n'avait été mon crime, ô misère. Devant moi siégeaient les esprits partisans, police, misère, moi qui n'étais plus rien qu'un sale mécréant. À trop parler, je me taisais pour taire une injustice que je me devais de fouler par terre. Entre ici, Jean Moulin, avec ton terrible cortège. Je n'avais pas ce soir-là, oh non, ton courage, Jean, toi mon ami, mon père. Le sens de l'honneur et du sacrifice de ceux des braves gens. PS, devant les juges, je me taisais. C'est qu'il s'agissait de répondre à cette question qui depuis des années me hantait. Jeune homme, pendant l'entre-deux-guerres, qu'aurais-tu fait? Aurais-tu souffert au nom de la liberté, au nom de tous tes frères, morts et humiliés? Ou bien aurais-tu oublié et fait fi de ton passé? Car au jour d'aujourd'hui, je peux le dire, moi, le petit Français, ici en France, entre la rive gauche, au palais des injustices, et la rive droite, à l'autre ministère de l'hôtel Maurice, ici en France, entre ces deux rives où coule le sang bleu de mon noble sang, ici en France, je peux le dire, ici l'on torture et l'on tue. Mais voilà, nous, la Shoah, nous, le Rwanda, on ne connaît pas. The show must go on, everything is fashion. Abrutis, minables, misérables gens. Heureusement pour vous, élite de la nation, pendant ce temps-là encore, quelques infirmières soignaient, quelques médecins guérissaient, quelques assistants sociaux socialisaient, pendant que les multinationales de la médecine s'épargnaient. Mais voilà, moi, à la place de la concorde, je préférais celle de la République ou de la discorde. Alors aujourd'hui, jeunesse, puisses-tu penser à ces hommes comme tu aurais approché des mains de sa pauvre face informe du dernier jour de ces lèvres qui n'avaient pas parlé. Ce soir-là, elle était le visage de la France. Mère patrie, pourquoi m'avais-tu abandonné? Entre oligarchie et plutocratie. Dans une république de vice, que ne condamnez-vous la vertu? Mais cette vertu-là n'était ni celle de la morale, ni celle du cul. Elle était celle de l'amour. Oh, rassurez-vous, salopards, les casinos peuvent tourner, tout ceci n'est qu'un jeu, et moi, je vous sais tous complices. Et du fond de ma geôle, moi qui avais vainement tenté de me suicider, je n'arrivais même pas à dénoncer la torture qui m'avait été infligée, l'enfermement, la petite lumière blanche qui dissipait l'obscurité de mon internement, les bancs de bois ou de béton, tout comme celui de nos cités, tout cela pour un amour qui m'avait été condamné. France, terre des droits de l'homme, lave ton cul avant de moraliser. Alors oui, un jour comme vous, je me vendrai, je me perdrai pour trop avoir désespéré. Tout comme vous, je ne suis qu'une petite personne, car j'ai déjà par trop souffert et que je ne finirai pas par vous et pour vous crucifier. Alors si le monde est ce qu'il est, tout oublié, après tout le passé est le passé. À quoi bon porter misère? À quoi bon porter cette croix des suppliciés? Car héros je ne suis pas. PS, ne me parlez pas de citoyenneté, parlez-moi de civisme, car les affaires de la cité, je vous le dis, ne sont qu'affaires de spécialistes. Entre oligarchie et barbarie, il est vrai qu'à mon époque, le petit Paris s'affairait, pendant que les extrêmes de droite comme de gauche montaient, que de combations médiatiques. Quelle belle hypocrisie bourgeoise!
Opportuniste, arriviste, carriériste, matérialiste de tout bord, mais voilà, ce soir-là, c'était moi que l'on jugeait. Ah, les nazes folles, c'est qu'il fallait bien travailler. Mais voilà, qui de nous ou de vous, tous étaient le fou, ou tout du moins tel qu'on les appelait en ce temps-là. Car en ce temps-là, à Paris, là en France, les possédants possédaient, les exploiteurs exploitaient, les marketeurs nous corrompaient pendant que les riches s'enrichissaient, que les superstars se droguaient, que nos actifs s'épuisaient, que nos artistes se suicidaient, que nos pauvres s'appauvrissaient et que nos exclus désespéraient. Rassurez-vous, jusqu'ici tout allait bien. Tout cela n'était que manichéisme. Tout était pour le mieux dans le meilleur des mondes possible. Backstage, pendant que les politiciens réprimaient et que les politiciens arnaquaient, les délinquants, eux, payaient cash. Sur la scène, on the stage, sous les feux de la rampe, les stars académiciens se gossaient, les putains de la République racolaient. Le théâtre médiatique, bref, un beau merdier. Quelles étaient belles nos élites, les élites de la nation, de beaux enfoirés. Et moi, le pauvre type à quelques mètres de la place de la République, pendant que la haine montait aux putes de elle, je préférais celle de la rue Saint-Denis. À dire vrai, à mettre les mains dans la merde, je me salissais. Alors, bonnet blanc ou blanc bonnet, complicité ou plutôt insensibilité, technique de blanchiment ou art de la paix, les élites de la nation, vous me dites, parodie d'injustice. Backstage, je me souviens devant le public, sur la scène médiatique, il me fallait séduire pendant que les procureurs dormaient, que les juges exécutaient, que les avocats blanchissaient et que nos journalistes, pour tout dire, se prostituaient. C'est qu'il s'agissait de sauver Babylone. Ah, les beaux artifices. Telles étaient les balances de la République. Tout ceci n'était qu'un système. Alors, tous complices? C'était une histoire de famille, l'histoire d'une mafia, injustice de fait, justice de droit. C'est oublier toute notre culture latine. La France ne sera jamais l'Amérique latine. Si tout ici n'est qu'indignité et qu'impunité, fermez votre gueule, Paris adoucité. La société est ce qu'elle est, me répétait-il. Nous ne pouvions pas, nul génocide, oublier les morts du Rwanda, oublier les morts de la Shoah. Fait divers, remarque, la justice des hommes n'est que le reflet de l'injustice sociale. Remarque, dans une société permissive où tout est permis, la morale ne connaît que le droit pour seul repère, de l'immoralité et de la légalité ou de l'application des lois. Alors ne rien faire, se taire, fermer sa gueule, travail, famille, patrie, métro, boulot, dodo, une petite vie de fonctionnaire en attendant que la retraite sonne, et encore une retraite de misère. Mais voilà, voici la victoire de ce silence atrocement pavé, le destin bascule, chef de la résistance martyrisé dans des caves hideuses. Regarde de tes yeux disparus toutes ces femmes noires qui veillent nos compagnons, elles portent le deuil de la France, c'est le tien, car vous n'aviez rien compris, il fallait être fou, un anormal, un excentrique, mourir pour des idées, d'accord, mais de mort lente. Tu étais mad, Max. Pour qui, pourquoi, pour vous, pour eux, ces misérables, ces imbéciles, ces mécréants. Pourtant il ne suffisait que d'un seul homme ou d'une seule femme pour que l'espoir renaisse. Ce soir-là, une fois de plus, j'étais seul, ou tout au plus étaient nous quelques consciences isolées, unies à travers le monde dans le refus de l'indignité. Remarque que ma folie me préserve de l'État et de ses valets asservis. À ceux qui auront su dire non, je rends hommage. PS parce que seul l'État peut violer la loi. Alors, pour vous tous, amis et compagnons d'un jour, à tous nos héros connus ou inconnus, morts pour la France, Français libres et surtout apatrides et compagnons étrangers de la libération, sortez de votre tombe, l'heure du jugement dernier est arrivée, en hommage à mon père Gaulien.